Ҫӗнӗ ҫӑлтӑр юрӑ-кӗвӗ конкурсӗ ҫулсерен унта ҫӗршыври вун-вун ҫамрӑк хутшӑнать. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пултаруллӑ юрӑҫсемпе паллаштарасси, ҫамрӑксене хӑйсен ӑсталӑхне туптама ҫӗнӗ майсем парнелесси. Кӑҫал Чӑваш Енри хастарсем те ҫак конкурсра республика чысне хӳтӗлӗҫ. Конкурса хутшӑнакан Мария Назаровӑна тӑван шкулӗнче ӑшшӑн аса илеҫҫӗ. Ачаранах вӑл маттур та хастар пулнине палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Хальхи тапхӑрта Мария Мускав хулинче конкурса хатӗрленет. Тӑван тӑрӑхра вара вӑл ҫӗнтерӳпе таврӑнасса шанаҫҫӗ. Ҫамрӑкскер юрӑ-кӗвӗ тӗнчипех ачаранах туслӑ пулнӑ. Сӑн ӳкерчӗксем ҫинче те вӑл яланах микрофонпа, палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Машӑна эп лайӑх енчен анчах аса илетӗп. Уроксенче вӑл яланах чипер, Лайӑх кӑмӑлпа ларатчӗ. Сӑпай яланах пулса вӑл. Ачасене хӑйсен хӑйӗн одноклассникӗсене яланах вӑл пулӑшма тӑрӑшатчӗ. Хӑй те уроксем хыҫҫӑн юрлама юрататчӗ, ну, ташлама та юрататчӗ. Шкул пӗтерчӗ. Аттестатӗнче ун лайӑх оценкӑсем анчах, пиллӗксем анчах ун. Пултарулӑх анинче вара Мария Назарова хӑйне валли хушма ят суйласа илнӗ. Ытларах ӑна Мария Энза ятпа халӗ пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫӑлтӑр конкурсра ҫамрӑка хавхалантарма вара кашниех пултарать. «Звезда» телеканалпа иртекен конкурсӑн тӳрӗ эфирӗсем ака уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче пуҫланӗҫ. Кашниех хӑйӗн сасне СМС-ҫырупа ҫитерме пултарӗ.